Les émois d'une voix, saison 5, épisode 5, sur le grill. Être sur le grill, au sens figuré, signifie être extrêmement anxieux ou impatient, et par extension se trouver dans une situation pénible, embarrassante, inquiétante. C'est à cette expression qu'ici l'on pourrait associer rupture ou perte d'un être cher, car parler de l'amour concrètement ne s'apparente pas aujourd'hui au trait d'un amour au sens physique du corps à corps stricto sensu, mais bel et bien au manque physique de l'un des deux protagonistes de la relation amoureuse. Imaginons que l'une des deux personnes s'en soit allée au ciel, comme disent les enfants, comme disent certains croyants aussi. Au paradis pour les uns, enfer ou purgatoire pour les autres, retour au néant initial pour d'autres encore, ou accueillis par leur guide ou leurs proches, au choix de chacun d'y croire intensément ou pas. Et si se retrouver seule, vivante, sur terre, revenait à se retrouver dans un enfer qu'il faudra vivre coûte que coûte et affronter sans l'avoir souhaité à son corps défendant. C'est de ce grill-là auquel je fais référence. L'autre partie, l'amour qu'il nous portait, et le reste, tout le reste, cette impression d'être à deux invulnérables, invincibles, parce que l'on a su lutter tout au long d'une vie commune, tomber et se relever, fortifié d'une présence près de soi, un peu comme un bouclier de protection à jamais, de la vie et même dans la foulée d'une mort proche pourtant, et d'autant plus niée. Il n'y avait pas d'arrogance à cette vision, seulement la calme certitude que l'amour pourrait tout, éloignerait tout le mauvais pour ne garder que le bon de l'existence. Douce insouciance d'un couple qui dure et dont la durée ferait toucher l'éternité, sans arrogance aucune, je le souligne, juste un arrêt sur image d'un bonheur rassurant de tous les instants. De cette sensation indescriptible de se voir largué là, seul au monde, c'est-à-dire tout d'un coup éjecté de la bulle d'invulnérabilité du couple. Eh bien oui, l'on connaît alors une situation pénible et inquiétante d'être sur le grill, coupé de l'autre et de l'assurance qu'il nous offrait, dans un regard, dans un sourire, le haussement du ton ou la suavité de paroles de réconfort. Aussitôt, les autres, ce monde autour qui n'avait pas vraiment sa place, nous met sur le grill, nous interrogeant d'une manière pressante, eux qui nous ignoraient, nous enviaient même peut-être, ou nous détestaient dans leur indifférence feinte ou pas. Ces mêmes autres se mettent à nous auditionner. J'écris nous, car il s'agit de dépecer nos vies comme l'on dépece un cadavre, se goinfrant du sang des informations qu'ils ont cru récolter, et pour mieux les vomir, repus et satisfaits de leur travail de hyène, condoléances au bord des babines encore souillées. Comment aurais-je pu, une seule minute, imaginer ce désarroi de devenir leur pâture, victime du crime de t'avoir perdu, double peine à ma peine initiale, abyssale, dans le vertige qu'elle procure.
cette sensation de vouloir te parler tout le temps, de ne rien perdre de ma vie pour l'insuffler dans tes veines, moi et mes histoires, moi à qui il arrivait toujours quelque chose lorsque tu ne me tenais plus la main, toujours. Et nos rires complices, ce sentiment chevillé au corps de se comprendre avant d'avoir parlé, avant d'avoir même pensé. Combien l'on devient égoïste à deux, et combien cela est agréable de s'en rendre compte au détour du quotidien. Ici, l'amour ne se décline pas au bâtiment du désir qui étouffe. Cela, nous l'avons connu. Il ne se décline pas non plus aux scènes de jalousie pour un rien, si ce n'est pour mieux mesurer la force de l'amour que l'autre a pour nous et nous pour lui. Cela, nous l'avons connu, bien que peu, parce que nous n'avions sans doute pas besoin de nous affronter, de nous frotter corps à corps pour savoir la force du lien qui nous a unis très tôt. À chaque couple son amour, et le nôtre était fait de la sûre et douce certitude de vouloir rester l'un avec l'autre, et c'était ainsi, presque écrit, depuis le premier jour de notre rencontre. Compte à y voir les autres, et encore moins à en dire. Je suis seule à te parler, à te confier, à rire avec toi tout bas, à avoir peur d'oublier de te confier l'une ou l'autre chose, car je ne veux pas que tu perdes le fil de ma vie, de ta vie avec moi, et je te sens près de moi, mais je sais que tu n'es plus là. Graver l'écorce jusqu'à saigner, clouer les portes, s'emprisonner, vivre des songes à trop veiller, prier des ombres et tant marcher. J'ai beau me dire qu'il faut du temps, j'ai beau l'écrire si noir sur blanc, quoi que je fasse, où que je sois, rien ne t'efface, je pense à toi. Passent les jours, vide sillon dans la raison mais sans amour. Passe ma chance, tourne les vents, reste l'absence obstinément. J'ai beau me dire que c'est comme ça, que sans vieillir, on n'oublie pas. Quoi que je fasse, où que je sois, rien ne t'efface, je pense à toi. Je pense à toi, quoi que j'apprenne, je ne sais pas pourquoi je saigne, et pas toi. Y a pas de haine, y a pas de roi, ni Dieu ni chaîne qu'on ne combat. Mais que faut-il? Quelle puissance, quelle arme brise l'indifférence? Oh, c'est pas juste, c'est mal écrit, comme une injure plus qu'un mépris. Quoi que je fasse, où que je sois, rien ne t'efface, je pense à toi. Et quoi que j'apprenne, je ne sais pas pourquoi je saigne, et pas toi, et pas toi, pas toi.